Nie mogę. Droga nie wychodzi, jak tej nie ma. Jak się zjadą, to radzą za kogoś ci dziewczę dadzą za miłego, za Janeczka nadobnego. A to już mnie pokryciło się. A oddała mi mama za góry, za Szczecin, za Bystry Dunaj. Jak oddawała, zapowiedziała, więcej nie bywaj. Nie byłam roczek, nie byłam drugi, na trzeci mi żal. Jak się obrócę, siwą jeżelę, polecę ja w dal. Jak zacznę płakać, aż gaj ogłuszę. Jak zacznę kować, aż liść oruszę. Wyszła siostrzyczka, wyszła rodzona, leli jela mać. Siwa dziedzielo, nie służ mi dziela, nie ci tu siadać. Dobrze siostrzyczko, dobrze rodzona, u swej mamy być. Ani dla mnie, w cudzym domie żyć. Cudza mateńka, cudza kraina, wiatrem suszona. Cudza mateńka, to nierodzona. Pięć, sześć lat mieliśmy, to już myśmy szli do rzeki, interesowała nas tą rzeka. Żeby się nauczyć pływać, to jakoś trudno było. To myśmy wycinali sitowie, suszyli i robili tak zwane pływaki. I to się wiązało sznurkami i potem się podkładało tutaj pod piersi. Także te sitowie było z jednej strony i z drugiej. I to na wodzie trzymało. Kobiety to chodzili prać do rzeki. Każda niosła kawałek mydła, kijankę i bieliznę. Największej mieli roboty kobiety. Ach Boże, jak ja przypomnę, moja mama te kółeczko jeszcze ma. Trzeba było pościel, koszuli, spodni, panie, wszystko trzeba było naprząść i wytkać. Zawsze tutaj w naszej wsi, nasza wieś to tak troszeczkę wyżej, że woda nigdy nie zajmowała wsi. Ale po zimy, to tu śniegu, dużo ten śnieg później, to to było wszędzie jak morze. Całe te bieli, to byli wodozalane.
a tak zarosła tutaj rzeka, o my o sąsiadko chodzili tu w lecie na ten mostek, a taka piękna była kiedyś rzeka. Wieś była większa, 20 rolników już na tej wsi upadło. Zostało paru i jeszcze upadnie 4-5. Zostanie tylko 7 może. O. Panie, wie pan czego brakuje, to panu wyznam szczerą prawdę. Brakuje lat. Szkoda moich młodych lat. Bezpowrotnie już. Czasu nie cofniemy, prawda? A później na górce taka rosła duża lipa. Teraz już jej nie ma. To młodzież się zbierała i śpiewali różne piosenki. A chłopcy byli muzykalne, grali na skrzypcach, na tym było bardzo wesoło. I podchodzę do domu, gdzie mieszkała panienka i dla niej śpiewali. A w czym to domku tonka konopielka, na Dunaju haju tonka konopielka, jeszcze piękniejsza Kasia u mamy. I tak dalej ją wychwalają panie oj. Nazbierają jajek pani, potem przychodzą, popijają sobie i tak. Wieś Rogożynek koło Lipska. O, od Lipska wziąć na południe, nad samo Biebrzą. Ja się nie uczył słów, tylko melodii. A jak melodię, że miał, to potem tego... Pomału szukałem głosów w harmonii i już do tego doszło, że już mogłem że grać. Nie wtedy jeszcze grałem. Kiedyś pamiętam, taki był fokstrocik. U prawosławnych ja więcej że grałem jak u katolików. Bo tam gdzieś za Biebrzą nie było muzykantów, a był jeden taki. Ale on grał, to dość śmiesznie. Oddaj moje czela, oddaj moje czela, rypo, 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 rypo. A się grało na wianku dzień i przyszło noc do trzeciej. Ile nocy nie dospał mnie, ile miałem przykrości, że na harmonię aż się spało, nie? Bo to człowiek byłby przemęczony. Że po co mnie trzeba było się ciągać z tą harmonią, nie? Po co? No i chłopcy muzykanta zgodzą, parę złotych dadzą, on gra i takie, naprawdę takie fajne byli potańcówki. A bardzo było pięknie wieczorem, jak się wracało z łąk od Biebrzy, a oni grali i ta muzyka się rozchodziła. Coś pięknego. Za jedną górę rosło, na niko zeszło, a za drugą zakatila so. Mnie do маменьки захотіла со, захотіла со погостювати. Все своє горо мамі сказати. Гастюю денек, гастюю другий. Ой, доню, доню, думай додому. Ой, доню, доню, думай додому. Ой, маму моя, пропусти мене. Хоча за тия гори крутия, хоча за тия речки бистрия, шла мама йшла. А відомо по забаві. Rano się chce spać, a tatuś zbudził rano do siana.
A ja szła do tego siana i mi sobie, Boże jedyny, żeby choć padał deszcz. Ale deszcz nie padał, ale mi zaśli na łąki, siano było jeszcze za mokre i tatuś pozwolił nam godzinę czasu odpocząć. Najważniejszy był szczupak, żeby był złowiony. Powyżej 3-4 kg był przynoszony do domu. Głowę tata zawsze gotował. Bardzo delikatnie ją gotował, ale on robił to sam. Nawet mamy nie pozwalał tam poruszyć, czy przewrócić, czy coś. Kiedy już była mięciutka, to wyjmował, czekał, aż to wystygnie. I później siadaliśmy wszyscy przy stole i tata rozbierał tą głowę. On tylko jeden umiał to zrobić. Myśmy się pilnie temu przyglądali. Oddzielał wszystkie mięsko od każdej kosteczki i z tego wyjmował całą mękę pańską, łącznie z krzyżem. Była korona, były gwoździe, były młotek, były obcęgi. To wszystko ładnie układał. Przy tym opowiedział nam całą mękę pańską. W domu była taka półeczka i tam się układało tą mękę pańską. I właśnie jak była jakaś burza ciężka czy coś, no to oczy wszystkich były tam zwrócone. To była taka świętość w domu. Z tamtej strony dworu zielenią się ziola i wyszła tam śliczna pani z niebieskiego dworu. Dwa ogródki miała, trzy wianeczki wila i czekała na Jezusa, bo brzemienną była. W jednym sama chodziła, drugi w ręku nosiła, a ten trzeci Jezusowi na główkę włożyła. Jak twe łaski doszły, to ja z tobą pójdę, a ja ciebie, śliczny Jezu, zawsze chwalić będę. A ja ciebie, śliczny Jezu, zawsze chwalić będę. Jak nie można było jechać furmanko, to w łódkę. W łódkę trumnę się wstawiało i do Karpowicz. Do Karpowicz tam, a już w Karpowiczach się wynajmowało furmankę i już tam do kościoła, do Suchowoli. Ja nie lubię myśleć. Ja i za młody zdarzało się być, czy przy rzece, czy przy kanale. Ale ja jak do kolan wszedł do wody, to dość. Się umył tam jakby tylko tyle. Ja wody się boję. Ja spojrzał, ta rzeka ile może mieć? 30 metrów, więc nie ma szerokości. Ja mówię, zobacz. Diabluki. Dwa diabluki, o takie o. Byli z rogami, ogony, a sierść na nich taka jak na cielaku, taki oto sisun. O, już mi się nie kąpię, nie mam mowy o kąpaniu. Jak ja nadszedł na to miejsce, to dęba włosy stali i stał jak słup, omdlał. Po matkę przylecieli, już nie ma ich. O, gotowo. Kiedyś potrafiłem siedzieć od świtu do nocy, 6 godzin, 8 godzin pod wodą i wtedy widzę te rybki, widzę tu tego szczupaka, widzę te falujące rośliny i zapach mięty i z tego kompozycja wychodzi muzyczna. I w rytmie tych roślin, na przykład przypływające ryby, jak ona, ta ryba powalczy na swoim prądzie, bo coś złapie na jej się, cyk, idzie do podnóża tych roślin, gdzie już nie ma tego rytmu, gdzie nie ma ruchów żadnego i to jest też muzyka.
Wie pan, ja na innym terenie nie mógłby żyć bez rzeki. Rzeka nas żywiła. Tej rzece się należy szacunek. Bujało żytko, bujało. Pakur siarpoczka przyżdalo. Pakur siarpoczka przyżdalo. A jak sierpoczka przyżdalo, to bujać żytko prasta. Prastalo. Wadrynko żytko, wadrynko, na całą ziemku wadrynku, na całą ziemku wadrynku. Pożyliśmy żytko do końca wszystko, ale i tobie tu myszko na polu zostawiamy pod kamień przygniecione. Nie idź do stodoły, nie idź do komory, nie niż tego, co my zbieramy. My tobie na całe zimę na polu zostawiamy. No i teraz pamięć zawodzi, zaraz zobaczymy. Pomóż dla mnie tam mój. Nie, powiedz, jak to zaraz to... Nie wchodzi. Co mnie w pamięć poszło, ja nieraz tylko przemyślę. Już się zapomina w tych latach. Wiesz o tym? Tak. No, i koniec. O, już przyszło.